taxi ni. Yo, Burkina no. Map dia Burkina. Ni ar y ffordd i bentre Goron a hyd hewl tyllog, fel allwch chi weld, a llychlyd o gadw, drwy dir, deffeth a sych iawn. Ni wedi bod yn teithio am 1/4 awr yn barod, a fi'n gobeithio bydd ni'n cyrraedd yn eitha sydyn, achos mae'n eitha anghyfforddus. Pinjo ya. Ble dechrau Twyni Tywod. Mae'r pentre ei hunan draw mewn co. Maen nhw'n trial helpu plannu cod fan hyn fel bod y twyni ddim yn symud mewn gormod dros y pentrefi. Maen nhw'n gwasgu hwn, a maen nhw'n sgrwnsio fo i gyd. Pile, et quand elle pile, elles font le vannage, c'est-à-dire enlever le truc. A dyna'r grawnfwyd da ni wedi gweld yn y farchnad. Unwaith bod y planhigion yna yn gallu tyfu'n iawn, y math yna o wair, maen nhw'n gwybod wedyn bod y pridd yn ddigon da i dderbyn y planhigion grawnfwyd yma, a maen nhw'n gallu plannu'r rhain. Ydych chi'n gweld nhw fan hyn, bob rhyw 30 gwaith 25 cm. Ydych chi'n gweld rhain wedi plannu. Fel yna, maen nhw'n trechu y Twyni Tywod sydd yn bygwth i pentrefi nhw. A maen nhw'n troi hwn trwy gymorth Cristnogol a trwy gymorth yn gwaith ni yma yng Nghymru i godi arian ar gyfer tymorth Cristnogol. Maen nhw'n troi'r tir yma yn dir sy'n gallu cynnal y gymuned leol. Felly, yn ôl y prosiect yma, dim yn unig maen nhw'n cael bwydydd nhw eu hunain, ond mae gyda nhw rhywfaint i werthu hefyd mwyn cael arian, fel bod nhw'n derbyn arian a gyfer dechrau creu economi lleol. Rhaid slot i gyd sydd heb unrhyw dir eu hunain, maen nhw'n cael dod yma, a mae gyda nhw i 25 metr sgwar i hunain o dir sydd wedi i adfer o'r Twyni Tywod, a maen nhw'n cael defnyddio'r 25 metr sgwar yna i hunain i dyfu bwydydd nhw i hunain ac i werthu a dechrau dod yn gynhyrchiol. Achos arian ni'n cael wrth cymorth Cristnogol, mae'r arian na mynd at ddefnydd rhai cnydau fel ni wedi gweld yn barod. Mwyn cael rhag o'r arian, mae pethau fwy costus fel y ffynon hyn. Mae'r ffynon hyn yn costio tua 1,300-1,500 o bunnau. Felly mae'r arian i ni'n casglu yn mynd at rhywbeth hollol effeithiol a pwysig dros ben fel y ffynon ddŵr hyn. Mae siŵr fod yn rhyfedd gweld dŵr yng nghanol anialwch, ond beth ddigwyddodd yn mis Gorffennaf leni buodd llifogydd nath i fwrw glaw yn ddibaid am ddyddiau. Ac oherwydd yr holl law, buodd llifogydd gwael iawn. Fel arfer ar y tir hyn, bydden nhw'n casglu 45 o sachau o gnydau. Jyst yr un bachan hyn fel rheol yn casglu 45 o sachau. Leni ar ôl y llifogydd nath dinistrio'r tir a wedyn dinistrio'r grawn, 2 sach yn unig lwyddodd e gasglu. Dyma enghraifft o ffynon gorffenedig. Ysgol yw hwn? Ysgol Rhapach. Ça commence comme ça, c'est
quel âge? Jusqu'à 13. Ar fy chwith mae enghraifft o hen storfa fwyd, nag oedd yn hen ddigon mawr i gadw'r holl fwyd ar gyfer yr ardal hon. A gyda help arian cymorth Cristnogol, maen nhw wedi gallu adeiladu'r storfa fwyd newydd hyn. Mae'n dweud bod y adeilad fawr newydd mae wedi cael ei adeiladu a'i hagor ar y 15fed o'r Ffennaf, oedd just mewn pryd ar gyfer y llifogydd mawr, nas dinistrio llawer iawn o'r cnwd, ac oedd y mewn pryd ar gyfer y bwyd ar gyfwng fan hyn. Ac mae cyfan wedi cael ei rhannu, mae'r gweddill wedi cael ei gwerthu erbyn hyn. Does ddim argyfwng bwyd, mae'n barod ar gyfer argyfwng nesaf. Maen dod bob blwyddyn yma. A gyda cymorth pobl yng Nghymru, mae llefydd fel hyn yn golygu bod adeiladwaith mewn lle i sicrhau nad yw pobl ddim yn marw o newyn yma. Ni newydd cael puncture yn y pam ni'n aros yn y farchnad. Hei, ac yn casglu cynulleidfa tu ôl ni. Hei, gyda bwli, hei, gyda bwli. Gyda bwli. Ni newydd ymweld â ffentre Petabwli i gael gweld y cronfa cadw grawn, adeilad mae arian cymorth Cristnogol wedi helpu cadw grawn. A dyma'n dilynwyr ni am y diwrnod. Tala! Ofa! Pentref o'r enw Sawga ddim yn bell o Goron. A ni ma i ymweld ag ysgol gynradd leol. Anrhegion oddi wrth tair ysgol cynradd yn y Teifi i drigolion a phlant ysgol Sawga ma yn ardal Goron. A ni nawr am fynd i ymweld â rhai o'r dosbarthiadau yn yr ysgol. La moto de papa. Moto. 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 Oh, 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 oh. Oui, c'est bien, c'est bien. C'est bon? C'est bien. Maintenant, calcule. Voilà, c'est bien. Bravo. Voilà, c'est bon. Voilà.
Felly ni newydd cael yn cyflwyno i codi baner Burkina Faso. Maen nhw fel rheol yn neud hyn yn y bore. Peth cyntaf bore yn codi'r faner ar ben y polyn, a peth diwetha pan maen nhw'n gadael yr ysgol, maen nhw'n tynnu'r faner lawr. Felly maen nhw wedi gwneud hyn yn arbennig ar ein cyfer ni, a wedyn wnaethon nhw ganu'r anthem cenedlaethol Burkina Faso. Fel yng Nghymru, mae'r plant hyn yn bennu'r ysgol gynradd yn 11 oed, ond yn wahanol iawn, dim ond ychydig sy'n cael y cyfle i fynd i'r ysgol uwchradd. Mae hyn oherwydd diffyg adnoddau, diffyg trafnidiaeth a diffyg arian yn gyffredinol. Felly bydd pob cyfraniad tuag at apêl cymorth Cristnogol yn helpu i cael y plant yma i'r ysgol uwchradd a i cael yr addysg gorau. Felly ni wedi gweld trwy mae pob pint yn cyfri, ac os gallwn ni dal cyfrannu'n hael at yr achos holl bwysig hyn, a gallwn ni gyfrannu drwy fynd at wefan www.justgiving.com/coda ni. Diolch yn fawr.